Swastiastu. Sadurungnyané iraga jagi nyihnayang angga, wastan titiang Ni Luh Putu Yunita Dewi, nomor absen 33 saking kelas 10 kuliner kalih. Lan timpal titiang. Wastan titiang Ni Putu Intan Maisari Devi, nomor absen 34 saking kelas 10 kuliner kalih. Sané mangkin iraga jagi maktayang pupuh Ginanti. Durus piarsayang. Saking Uduh cening-cening pianak bapa, sangkaning yukti-yukti pisan pikayunan sang maraga guru. Mituturing cening jani. Sané mangkin pacang micayang piteket purmaning pitutur majeng ring cening makasami. Kaweruhin luir senjata. Cening pianak bapa, kaweruhané punika yén umpamayang bapa tan bina sakadi senjata. Ené dadi prabotang sai. Kaweruhané punika anggén cening senjata, anggén cening prabot sané kawigunayang sajeroning kauripan cening sarahina. Kanggén ngrereh merta. Yéning cening madué aji kaweruhan, pastika cening prasida nganggén kaweruhané punika pinaka sarana pangrupa jiwa. Asana cening urip. Kaweruhané punika pacang anggén cening bekel sakantuné cening maurip, sakantuné cening Sang Hyang Atma Malinggih punika ring angga sarahina ceningé. Om.